Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, keén asó añár Rohingya zati bái boinain? Acá gorír hottí ekzon aram asó bóli, alhamdulillah, añíyo aram así. Ji, aijja onorár muúntu Rohingya zubanor sákinor kaida loiyaré aiccóm né ze, tóile onorá diyan diyaré saibá. Tóile cúru gorí. Bismilláhir rohmánir rohím. Sákinor kaida. Ziyán lal leká asé, yián óilde sákinor kaida. Tóile sákinor kaida kitabor mazé leká asé alok, aññí eçé leká yián no aní, leká bicí ói zaibou de yíanolla, kintu mesal gín ainní. Iín óilde mesal, aññí onoráre sákinor kaidagán buzái diyum, onorá añár hotáttu buzíba, tói yárbaade mesal gín fori deháiyum. Onorá cúndor gorí kiyál diyaré saiyó de óile buzí faribá. Buijjó né ze? Tóile Rohingya zubanor mazé hórof asé de 28wá, 28wá, buijjó né ze? Rohingya zubanor hórof óiye de 28wá. Tóile híntu bútottun ze honó hórofor mazé, ze hórofor mazé hórkot ókkol no aibó, hórof híba sákin óibo. Héndilla sákin hórof hoóggua ói fare. Kaida óilde eddúr. Tóile aññí onoráre arekká sáf gorí buzái di. Rohingya zubanor mazé hórof asé de 28wá. 28wá hórof beggún ki ói fare? Sákin hórof ói fare. Buijjó né ze? Rohingya zubanor mazé fañssúa hórkot asé, afor, ifor, ufor, efor, ofor. E fañssúa iín óilde hórkot. Tóile zobor zer ókkol. Tóile zobor zer ókkol, iínor bútottun ze honó uggúa hórkot, ze hórofor mazé no aibó, hórofor mazé no lagó de óile, hórof híbaré ki hoó za de? Sákin hórof hoó za de. Buijjó né ze? Tóile Rohingya zubanor ze honó uggúa hórof, ze honó lekár wordor mazóttu ailé aiyók goi, akérottú ailé aiyók goi, híbar mazé ki no lagó de óile, hórkot no aiyé de óile, afor ifor hín no aiyé de óile, ze honó uggúa hórkot no aiyé de óile, hórof híba sákin ói zaibou goi. Tóile sákin hórof híbaré areggúa dhendágor hórofe dóri felaibó. Ze hórof sákin óibo, hórof híbaré areggúa hórofe dóri felai dir, buijjó né ze? Tóile añára mesal mazé sai. Tóile aññí eçé lekí di, onorá só, Rohingya zubanor zobor zer óilde e fañssúa iín. Iínoré hoó de hórkot. Afor, ifor, ufor, efor, ofor. E fañssúa hórkot. Ze honó uggúa hórofor mazé hórkot iín no aiyé de óile, hórof híba ki óibo de? Sákin hórof óibo de iri. Buijjó né ze? Tóile aññí foila cúrur mazé, mani afor loiyaré sai, sairgúa mesal. A afor na an. Buijjó né ze? Onorá théla no maribá. A afor na an. Hén hoi théla no maribá, hén uzu uzu foribó de. A afor na an. Buijjó né ze? Ba afor ra bar. Ba afor ka bak. Ma afor na man. An, bar, bak, man. E cúru ibá óilde hórkot aforor mesal. Afor loiyaré, buijjó né ze? Tóile eçé na ibár mazé ki no aiyé? Hórkot no aiyé, sákin óiye, a ye dóri felaiyé. Héndilla ra ibár mazé ki no aiyé? Hórkot no aiyé de, étalla ibá sákin óiye, ba ye dóri felaiyé. Ibá de mani zobor, ibá de hórkot, afor. Ibár hotá hona forer, buijjó né ze? Tóile héndilla ka ibá sákin óiye, ba ye dóijje. Héndilla na ibá sákin óiye, ma ye dóijje. Tóile ma afor na man, héndilla, buijjó né ze? Tóile ifor loiyaré sai. Ja ifor na jin. Fa ifor tha fit. Ga ifor la gil. Ka ifor la kil. Jin, fit, gil, kil. Tóile ufor loiyaré sai. Ma ufor naiya mui. Da ufor fa duf. Ka ufor thana naiya ra kuñir. Ar moto hoi. Ka ufor thana naiya ra kuñir. Tóile héndilla hoggúa mani giya sákin hórof aibár hoi duwa, yián to duwa aiccé diya. Naiya loiyaré, ra loiyaré sákin óiye, dir more ka bi dóijje. Tóile kuñir. Toi yárbaade kuñir, ka ufor a bara naiya ra kuñir. Ibár mazé sákin hórof, ibár mazé ki aiccé? Tinnúa aiccé fore. Toi héndilla tinnúa sákin hórof kulator mazé aái fare. Uggúa, duwá, tinnúa foijjonto aái fare, buijjó né ze? Kuñir, ka ufor a bara naiya ra kuñir. Tóile iín óilde uforor mesal. Efor loiyaré sai. Ba efor ta bet. Fa efor tha fet. Ka efor fa kef. Ma efor la mel. Bet, fet, kef, mel. Ofor loiyaré sai. Da ofor ra dor, fa ofor ra for, za ofor ra zor, ga ofor ra gor. Dor, for, zor, gor. Tóile onorá buzí faijjó, iín óilde mani mesal sakinor kaida ottú hoiyí de endilla, buijjó né ze? Tóile aijja bidiyó óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.